Hello. Pretty early in the morning here in Iceland. It's before 6 a.m. And I thought I would just document the weekend I'm about to have. It's Hannah. Been up in Iceland. How was the workout, Hannah? I think that means it was good, so. We're on the ferry on our way to Fjordhaugen. So it's day one of the Fjordhaugen. Just outside having a drink. Checking out the view. Amazing. Worst town ever. Hannah is just like asleep in the whole time. It is day two of Fjordhaugen, and it's an amazing day, amazing weather. There's people around walking around with their shirts off and stuff, you know, it's like 10, 11 degrees, but there's no rain in sight. And after yesterday, that's just a beautiful thing to do this. Sem ég hugsa alltaf mest til þín. Til þín og ferðalagsins Dagsins þegar þú komst fyrst til mín What have we done today, Hannah? Og ég veit að þú veist að Þó höfinn skilji og fyrir að Við eigum allt af þennan stað Og ég veit að þú veist að Þó höfinn skilji okkur að Við eigum allt af þennan stað Þú finn Hvar finnur mig þar? Þú finnur mig þar Alveg sama hvar finnur mig þar?
sama tíma á sama stað. Á sama tíma á sama stað. Finnum við þar. Á sama tíma á sama stað. Ég ekki sé því lengi, en mikið væri notaleg ef ég aðeins fengi að vera á ný þar sem þú er. Ég veit að þú veist að þó öfinn skil ég okkur að. But how much wind have you had? All of it. All of it. Sama tíma, sama stað.